chương ở miên rương ra Rương rai, tiệm tôn tân năng bong bong xoắn để sốc bà khang ở xa khang rụng xeo mình đang tha có là giảng mách bà ban chi dốc thu được sắp rồi bọn nhà xa bò rừng viên bao thua rừng phơi ấy bà bảo khói thua rừng phơi mình đang tha chi rương giang na giang này thì bà vận tải tiệm thông ở chùa môi những rương đi phong đai sầm rạp khi nhóm chỉ nhẹ xa bò rừng viên miên ở cả trong trăm mũi từ lơ nhẹ để con tro nơi cả lai robot xa bò rừng viên sống cung không ai sống cung không ai bà khơi than được phơi đã rương đi mang cá lai ngay lúc rốn rương đó ngay đã phơi ban rương đó mang cá lai nè con tro robot con phơi cả mưa chỉ tràn cho bay cho buôn thôi nè hỏi hai bạn dây ông pin nhạc quan trô cứ miên trả ơn comment chạy tông chung mùi nâng sẵn phép đó là o rồi bỏ còn bà con ta ở với để con on chân tất chứ mất tích nhé chạy tông chung mùi nâng phép bọn đăng rồi bỏ còn từ lơ sân là sốc xa khlẹ rồi xe bàn dô thu được sắp để con cùng phung lại vô mà bao chào chân là phê lại prey chứ mất ai lục chui thua cả tam đàn thu sân ai lục chui thua cả comment đám bay ai nhà thổ đám bay ai xong được sống nè chúng rồi nhờ quạt chui thôi quạt khơi thả từng vừa rồi bà quạt bất chia tổ tu ban là pratakam giang rồi ha bị bom pha ôn đi dùng tam đan tu sanh à vận tài bà mưa từ lơ phiếp chạy sai nhầm đấy cứ nhẹ control bà quạt ọc chơi show mưa pay rồi bà quạt gì mà mình chẳng khi nhóm có mình đang chỉ giang mình đại chẳng những ai ở rừng lức rương môi tẹt tông chùm môi nắng bong sa bồn thườn đại thưa ca chùm môi nắng ạt đất nẹ con trô cà nạp bạc sân khu chiệt quạt bàn lược lang thá cổ bê cổ vỉ lìa tay anh ta ở quạt nắng chê rì côn rì côn tờ lơ bà rọt thà bị ba rì côn chùm môi nắng thạ đặc nôm rì côn tờ lơ cà nạp bạc sân phôn nằm bê bê thập tay ปัตย์เนื้อเป็นแต่ครูธนากลับลานบกอดโดยในจีสไลม์บอลโรคเนี้ยได้ยกตักสัตว์ได้ความหมัดดอกโรคเมียนผองจังเนื้อเป็นได้บองจีเนซาพอร์เมียนสังคมขมายกวาดบานยกในรูปเพียบยกในสมเลงชูนบองโอนนายเหมือนคลายในกาขมเรียมนามวยปีสันเดสก์มันคลายในกาขมเรียมนามวยปีบองสักปีแต่ลำบายในขนมซาแคลงลำเซลเฮ้ยนึกไปแต่เกยยกทุเรศบอกกวาดบอกบอกไปเช้านึกไปชอบมังคาคอนโทรชอบมังปีโปรตักามปีเนี่ยแต่คอนโทรไพ่พะกอดบ้านเนี่ยเมื่อไหร่ประมาณนั้นลูกศรประมาณไม่ได้มาร้อยแต่ปีร้อยเนี่ยตีบ้านเหมือนแม่ท่าจำนวนเนี่ยเมื่อเลยนะบ้านไปแต่ก็ไล่ฉับเฮ้ยไปแต่ไปแต่ก็กระโปรงแต่ไล่นั่นไงมีนจำนวนแต่ดับตัวมันไพ่เนี่ยเมื่อตีช่างกดออนชัดเป็นแต่ก็คอมจมนายแต่กำลังจมนายแต่ทำไปคาบทอคลุกผมเป็นต่ำร้อยชัดแนวมือตัวบอยจะชอบพลันกับพวกตะบังขึ้นเนี่ยไม่ก็ได้ก่อนแนวมือทับบ้องชอลเก็บบังบ้องเธออย่างกึศช่างก็หลุดสนคอมตื่นปัตตานุเป็นได้ก้อนมีนปังอย่างฮะแนวคอนโทรลบักวันบัดเอาหลิงยงดังได้แต่เป็นช่างบัดยูนี้ครับกายล้างตั้งปีสองไงบาทตั้งปีต่อไต่ต่อไทยนั่งเหมือนตอนจับตีตอนจับตีสักอะไรสมชักเลยสมเลยมันติดเมาบ้านี่เจ้ากันในหังซาบ้านในซาแคลงเซว่าบ่งเยอะบ้านทอดได้บ้างทอดเลยบ้านไม่บ่งไงเนี่ยเบาตูซับยังบ่งนะบ้านเอ๊ะบ่ช่วยบ้านก่อนดูย้อนบ้านบ่อยบ่อยใช้บ้านบ่อยตัวย่อบ่อยเบาตุ้งซับเนี่ยซาพวงมีนตุ้งเรียนเนี่ยเพื่อนยังได้ซาแล้วเนี่ยหลังได้ได้ก็ตุ้งเรียนเนี่ยเพื่อนซาพวงมีนมาที่มีซื้อควายได้เฮ้ยบ่อยชอบเบาตุ้งซับยังไหมช่วยซาพวงมีนมีซื้อควายได้เฮ้ยยมนี่ซื้อย่อพวงมีนมั้งมีซื้อย่อพวงมีนมีควายเนี่ยเฮ้ยยมมาขอได้ยมย่อพวงมีนมีควายเนี่ยแต่ก่อนยังไม่ได้ควายเนี่ยเฮ้ยใหญ่ไหมวะกระดุกบ้องเฮ้ยใหญ่หน้าสกายบ้องแหมบ้องบ้องอ่ะกรุบสักพักบ้างเนี่ยเมื่อสีทอบ้องนะเรายังมีสีทอเนี่ยเลย
บ่านี่ที่กันในหังซาว่าได้นึกซาแคลงเซว่าบ่งยาบ่าทอดได้บ่งทอดได้บ่าไม่บ่งไอ้เนี่ยเบาตู้ซับยังบ่งนะบ่าเอ๊ะบ่ฉลายบ้านบ่ดูยอบ่าบ่ไอ้บ่ไอ้ฉลายบ้านบ่ไอ้ดูยอบ่ไอ้เบาตู้ซับเนี่ยซาพ่อมีนเรียนเรียนเพิ่นจะซาแคลงนั่นหลังได้ก็ตํารียนเรียนซาพ่อมีนมันสิมีสึกควักได้เอ๊ะบ่ไอ้เจ้าเบาตู้ซับยังแม่นเอ๊ะยอมมีสึกยอพ่อมีนบ่งมีสึกยอพ่อมีนมีควักได้เนี่ยเอ๊ะยอมมาควักยอมยอพ่อมีนมีควักได้เนี่ยแต่ก็อาจจะควักได้เนี่ยเอ๊ะยายหายๆมาบ่งกระรุบบ่งบ่งเอ๊ะยายน่าสกายบ่งอ่าบ้องบ้องอ่ะกรุบกรุบสักบักบ้าเนี่ยมีสีทอพ้องบ้องนะเรายายมีสีทอที่อะไรบ้าขอบคุณปริมัดคิดทาเรื่องนี้การล้างการให้ตั้งปีทั้งไงทีมาเผยประมวยสามสามไงบ้าให้คืนทาขนมเรื่องนี้กูมีสาบวอมีจิตใจรัตนาบ้านจอกติโยประดิษฐ์รูปเพียบสับสายพ้องไหนตอนใต้เน็ตได้ติดดอมุนเกย์มุนเกย์คือบองมันเนี่ยนังเฮ้ยแต่บ้านชลุชิมุยนังบองซอนเนี่ยสองนุ๊กเฮ้ยได้ไปจะมดบ้านคืนซอนเนี่ยสองในพระเอในพระแคลร์ลมเซลตัวแต่ก็ตระบานซอนเนี่ยสองเจประมาทตระบานซอนเนี่ยสองยกทูร์สาวรบกวนเบาเจ้าเดือดวัวไอเนี่ยซาปอร์มีนจะชราอันมีนอปฏิกรรมนั่นเอาไว้แต่ก็บ้านประพฤติปกลึกในซาปอร์มินดิคนี้จังแต่บอมโปน่ากับโปตามตามทุสนาชมบันเลิกล้างปีดามหอยได้บอมซาปอร์มินช่วยสังคมเคยท้ากวาดเหมือนบ้านตัดตัวในทวิกาณาบุยเรียลปีเปรย์จะหมดเถอะเฟอร์ดังใบบมเป็นชัดหรือก็ดังใบช่วยสังคมแต่ยังไงเตียงยุบปันตายเด็กไปแต่ก็มีป้ายนะฮะซ่องไปเรียกแต่ไล่ไอ้ประจิมบดแต่ตามด้านซาปอร์มีนระบกคนหนุ่มตระบังเก็บเบาคุ้มติดเจ้าจังสำรับเนี่ยแต่ควบคุมเพกระบกคนมันบานช่วยควบคุมหรือก็เหมือนมีพฤติกรรมนามวยตื่นเลื่อสนในซอกซาแคลงหลุมเซลแต่บานยกตุลาซาระบกคนเบาเจ้าติเรื่องนี้ขยมช่องจำในกระติสะมวยกระติสะมวยคณะได้เหมือนเตยปรีมันเนี่ยยกตุลาซาประบอกรมการไอทีวีเอสบีบ่าวชาวคณะเป็นนังกอกขยมอัดเคิร์นปรีจมดแต่ความโตรทีวีเอสบีทุกการมีประกาศประกาศชุมชนในมันเตยดังได้หรือส่วนนี่อาจจะมาท่าจีเรื่องที่ใบให้แต่บางการเลื่อนเนี่ยซาปรมีนจังกดกรอนแต่อ่อนจัดถาตาเฮตไอ้กดจมนายแตงทวิกาจมนายแตงกบล้างดอนเนี่ยมือขนมเพกระบอกกดตัวใบจีบังการในเช้ากบปูนแต่พลันก็ได้เช้ากบปูนแต่กัดคลุ้นไอ้มีนกบเพลิงก็ได้ก็กดตื่นได้ปันใต้หนึ่งเป็นแต่กดมีนปั้นอย่างฮะเนี่ยกองโตรขนมเพกระบอกกดสมใบจะซาม่วยก็มันบานง่ายกดหรือกบมีนประตักการจมพูเรื่องในเก็บเบาตัวซาระบอกกดได้บ่าให้คือทารูปเพียมนี่คือทาบ่าสันสมเนี่ยเปียอาเรียงโซปกแพนังดูรัตนะทาชมูแต่ดังทาหาสเนียมก็เบมวยเจียสันสมสาครังเซียวเขาโกหรือใบชมูได้สักอะไรสมจะรูปเพียบบองเบมวยบ่าเบมวยบ่ารูปเพียบดอกได้มั้ยเนี่ยสักอะไรได้เปียประมาทบางคนจะชราบางคนเนี่ยสาบพรมีบ่านี่ที่กันในหังซาว่าได้นึกซาแคลงเซว่าบ่งยาบ่าทอดได้บ่งทอดได้บ่าไม่บ่งไอ้เนี่ยเบาตู้ซับยังบ่งนะบ่าเอ๊ะบ่ฉลายบ้านบ่ดูยอบ่าบ่ไอ้บ่ไอ้ฉลายบ้านบ่ไอ้ตัวยอบ่ไอ้เบาตู้ซับเนี่ยซาพ่อมีนเรียนเรียนเพิ่นจะได้ซาแคลงนั่นหลังได้ก็ตำเรียนเรียนซาพ่อมีนมันสิมีสึกควักได้เอ๊ะบ่ไอ้เจ้าเบาตู้ซับยังแม่นช่วยไอ้ซาพ่อมีนมีสึกควักได้เอ๊ะยอมมีสึกยอพ่อมีนบ่มีสึกยอพ่อมีนมีควักได้เนี่ยเอ๊ะยอมมาควักยอมยอพ่อมีนมีควักได้เนี่ยแต่ก็อาจจะควักได้เนี่ยเอ๊ะยายหายมาบ่กระรุบบ่งยายหน้าสกายบ่
ណាបងបងអាក្រុបក្រុបសឹកបាក់បាទនេះមានស៊ីធោះផងបងណាឡើយនិយាយមានស៊ីធោះគ្នាទេបាទនេះជាករណីហឹង្សាបាទដែលនៅសាឃ្លាំងសើបាទបងនិយាយបាទថតទេបងថតទេបាទមិញបងឯងអ្នកបោកទូរស័ព្ទខ្ញុំបងណាបាទឯងបោះឆ្លើយបាទគាត់ទូរយកបាទបងឯងបងឯងឆ្លើយបាទឲ្យទូរយកបងឯងបោកទូរស័ព្ទអ្នកសាតើប្រិយមិត្តធានដាំវិញឥឡូវមិញពីមុនខ្ញុំបានលើកពីប្រិយមិត្តផេករបស់គាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនជឿជាក់ថាប្រិយមិត្តធានអមលោកពុតជាជួយរកយុទ្ធធរឲ្យបងរក្សាដែលជាម្ចាស់ផេក TV SK ចឹងគិតយ៉ាងណាដែរសម្រាប់សកម្មភាពរបស់ក្រមបរិសម្នាក់ដែលគេស្គាល់ថាជាមន្ត្រីសាពីនិងបរិស3អ្នកទៀតនោះគីជាសន្តិសុខត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាសន្តិសុខផ្សារឃ្លាំងរំសេវហើយមានម្នាក់ដែលបងប្អូនបានឃើញអៅសររៀមម៉ាប់ហ្នឹងថាហេតុខ្លាំងជាងគេនោះណាបាទដែលតាមបងអ្នកសារមកប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានជាច្រើនមានតាំងពីសារព័ត៌មានជួយសង្គមមានទាំងទូទួបារាំងមានទាំងធានអំផងដែរថាបងម្នាក់នឹងអៅសហើយដែលចោលមកគាត់នឹងគឺជាអ្នកយកទូរស័ព្ទគាត់បោកចោលបាទហើយជាឈ្មោះ B1 បង B1 បាទចាំតាហេតុអីបានជាបង B1 នោះហ៊ានយកទូរស័ព្ទអ្នកសារព័ត៌មានបោកចោលយ៉ាងក៏ខ្លួនសាហាវបាទពិតជាសាហាវរកលេងដាក់គ្មានទេបាទមុននឹងរឿងរ៉ាវបង្កើតឡើងដែលបងប្រុសម្នាក់ត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាមន្ត្រីសាពីបានទៅតតបងស្រីម្នាក់ដែលទើបសម្រាលអញនិយាយបានថាទើបតែឆ្លងទលារយៈពេល2ខែនៅពេលដែលធ្វើធម្មភាពបង្កជាអំពើហិង្សាទៅលើនារីម្នាក់ដែលទើបតែឆ្លងទលារយៈពេល2ខែអ្នកសារព័ត៌មានរបស់យើងបងរក្សា TVSK ក៏បានទទួលដំណឹងហ្នឹងក៏ទៅយកព័ត៌មានជូនដល់ប្រិយមិត្តដែលកំពុងតាមដានទស្សនាមិនទាន់នឹងបានថតនៅស្ថានភាពដែលមន្ត្រីសាក់ពីហ្នឹងគាត់យកជើងទៅតតត្រីម្នាក់ដែលឆ្លងទលេហើយរយៈពេល2ខែក៏មានបងសន្តិសុខម្នាក់មានឈ្មោះថា B1 ក្នុងចំណោមសន្តិសុខ3អ្នកផ្សេងទៀតបានប្រាប់ថាតំបន់របស់គាត់បងអ្នកសារប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានចឹងតំបន់របស់គាត់ឃ្លាំងរំសេវហ្នឹងมันអាចឲ្យអ្នកណាមកថតនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងបានទេពីព្រោះថាជាតំបន់របស់គាត់កាន់កាប់បាទទោះបីជាមានករណីហិង្សាវាតបឬក៏ឆេះផ្សារឃ្លាំងរំសេវក៏ដោយឬក៏យ៉ាងណាខ្ញុំមិនដឹងត្រូវឆ្លងកាត់គាត់សិនក៏ថាឲ្យថតឬក៏មិនថតអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់កាងឬផ្សារឃ្លាំងរំសេវនឹងតែម្ដងចាអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងសុករក្សាលោកចាំបាទចាំនៅប្រសាសន៍អាយដមរដ្ឋមន្ត្រីខៀវកញ្ញរិទ្ធបានលើកឡើងផងដែរថារបបអ្នកសារព័ត៌មានគឺយើងអត់មានអីច្រើនទេបាទគ្រាន់តែយើងអាចថតនៅរូបភាពពិតសំឡេងពិតនៅទីណាក៏ដោយបាទដោយមិនប្រកាន់និន្នាការនយោបាយពិតប្រាកដបាទសាក់សួរជនរងគ្រោះសាក់សួរជនបង្កសាក់សួរអាជ្ញាធរបាទក្នុងទីកន្លែងពិតប្រាកដអញ្ចឹងបើសិនជាបង B1 សន្តិសុខនៅផ្សារឃ្លាំងរំសេវគាត់ហាមមិនឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានថតទេហើយបើសិនជាលោកអគ្គនាយកសៃមូរ៉ាលោកមានឱកាសសម្ដែងការកសំជាមួយនឹងអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានម្ដងទៀតពីព្រោះលើកមុនយើងមានឱកាសសម្ដែងការកសំម្ដងហើយបាទយើងបានសួរតើសម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានរបបអ្នកសារព័ត៌មានយើងមានទុននីតិខ្លះថតនៅសម្លេងពិតថតនៅរូបភាពពិតជូនដល់ប្រជាជនអញ្ចឹងបើសិនជាបង B1 សន្តិសុខដែលបងប្អូនបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពនេះដែលបានចង្អល់អ្នកសារព័ត៌មានមិនឲ្យថតនឹងម្លុករបស់គាត់គឺជាទឹកដីដែលគាត់កាន់កាប់បាទអញ្ចឹងបើសិនជាធានអមមានឱកាសសម្ដែងការគូសំជាមួយនឹងអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការក្រសួងព័ត៌មានខ្ញុំក៏ដូចជាលោកអគ្គនាយកសេមារ៉ានឹងសួរថាបាទជំរាបប្រសាសអាដាមបាទតើករណីសម្រាប់ពាក្យសម្ដីរបស់បង B1 នេះថាមកដុំសារឃ្លាំងរំសេវហ្នឹងអត់ឲ្យណាគេថតអញ្ចឹងយើងជាអ្នកសារព័ត៌មានហ្នឹងអាចទៅថតនៅម្ដងផ្សារឃ្លាំងរំសេវបានអត់បាទក្នុងករណីហេតុការណាមួយបាទអញ្ចឹង
bà sân chỉ mình ở cả nhóm tờ xua ở xa tận bong bay mối cái thang khăn ông mà lộc năng nè xa bò rồi miên cùng châu prap bong sốc là xa chẳng chẳng bà sân chỉ mình ở cả chuông chú bôi năng Adam rồng dành xuống bò miên bà lúc xa mà ra năng bạch bôi xuống bôi mà lộc xa khle làm sao đại kia là bay tha sân tân sốc mà ha cách mà ha lụt lo nó ta dân ai dô bò rồi miết ba đứa cái chẳng nè hai ở rương môi tiết sủng nua để bong trao xua mà lên nhà xa bò đồng biển bách bò nhà xa trao nhà bong đi nhóm của ai trao nhà bong mà nè xa cái đây sủng nua ấy trao ai prey cho mất đây còn bông tàn nam tu sân ai quát bản lưu thằng ông kia còn tha dơ cho nhà xa bò đồng biển can chương nhà xa bò đồng biển được kia Ba nè prey mất mưa hai nè ba ra sân cốc xa mong giao chơi dễ hại hại với bóng nhâm phước lưu ai muốn vung mình phước kia hả nè lấy xuống là bỏ ai kia bóng vậy mà nhâm số bua bóng đấy nhâm mẹ sao bua miến bóng bóng nhâm sao bua miến bóng đấy vậy số bua bóng mùi mùi bóng ba nè prey mất có chia sân cốc xa kèn xe ba đại bóng co nó bịa sầm đây á sờ ru mà lư phụ dơ chỉ nè xa bua miến hay bóng prom nè đấy ba bong prom nè đi cứ tam ca bị chôn rong kêu cái quạt bàn mình chẹt ha bong prom nè đấy bà cứ quạt mà là thẹp là phun quạt tại biết từng ngôn ta tiết ba là quạt chim mà tâu đấy mà chi chi này này chim mà tâu đấy mà hai ba ba hai san san để sóc xa nè cứ quạt bờ quạt cang mà cang ơi bờ rom nè đấy chim mà tâu tranh đòi đòi quay cái đây đây mình trong đọt sai nơi nơi đừng lại mà ấy bong prom nè mà nhít có độ cát mà thằng có chia phần ly mà độ cát mình thả lớp cát có tung nó có bộ với nhau play mất mà lớp này bong ôn mơ nó ăn đi cá chú chô mà đi chế chế nè bò miễn giả cái bong ôn này này nè mà có chế nè xa bò miễn giả cái bong play mất mà này rồi chế mai mới bong ngoài bình ác cuốt bong bình ác cuốt bình ác cuốt bong nhóm cuốt bong à bà ấy nhóm thót đó bà nhóm thót bà nhóm thót bà bọn anh mấy bọc sạp nhóm bong nè bà ô ôi nhóm mà nè ông nhóm mà nè bỏ cho bao sắp nhá mẹ ông này xua anh sao bỏ miếng không miếng sắt cho bỏ miếng không miếng sắt cho bỏ miếng này miếng khoát cái này ấy nhom nhom miếng sắt cho bỏ miếng luôn miếng sắt cho bỏ miếng này miếng khoát cái này ấy nhom mắt khoát ấy nhom cho bỏ miếng miếng khoát cái này ba ba nè prey mất mưa hai nè ba ra sân cốc xa mong giao chơi dễ hại hại với bóng nhâm phước lưu ai muốn vung mình khoác kia hả nè lấy xuống ra bỏ đi kia bóng vậy mà nhâm sủa bua bóng đấy vô mẹ xa po miến bóng bóng nhâm xa po miến bóng đấy vậy sủa bua bóng mùi mùi bóng ba nè prey mất có chia sân cốc xa kèn xe ba đại bóng co nó bịa sầm đây ác sở ru mà lư phụ dơ chỉ nè xa po miến hay bóng prom nè đấy ba bong prom nè đi cứ tam ca bị chôn rong kêu cái quạt bàn mình chẹt tha bong prom nè đấy bà cứ quạt mà là thẹn là phun quạt tại biết từng ngôn ta tiết ba là quạt chim mà tâu đấy mà chi chi này này chim mà tâu đấy mà hai ba hai san san để sóc xa nên cứ quạt bờ quạt cang mà cang ơi bờ rom nè đấy chim mà tâu tranh đòi đòi quay cái đây đây mình trong đọt sai nơi nơi đừng lại mà ấy bong prom nè mà nhít có độ cát nó là có chia phần ly mà độ cát mới là lớp cát có tung nó có bộ với nhau play mất mà nó để bong ôn mơ nó ăn đi cá chú chô mà đi chế chế nè bò miễn giả sky bong ôn này nè mà có chế nè xa bò miễn giả sky bong play mất mà này rồi chế mai mới bong ngoài bị nát cuốt bông nhóm cuốt bông à bà ấy nhóm thót đó bà nhóm thót bà nhóm thót bà bọn anh mấy bọc sắp nhóm bông nè bà ô ôi gió mà nè bà ọc cần bởi mật bật tòa phí tư tù sản nà tân ưng lúc hiệp ní hói ta bông phá ôn dô dàn nà
hỏi từ tiện tôn từ nâng biện xong đây là bỏ quật nâng cá chi bỏ mạt và bước tới đi cho quật càng thêm đó thà ta bông ôn ai tụi cho bạn con bông xanh sóc đó lõ và trăm nơi xa khen thầm xeo đại tam ca ở đăng bị bông ôn bị chiều bỏ rồi nâng thả cải ca chá khi nhóm mình đăng rước nhóm co mình đại ban khư cả phép cài cài cho đồng bào này từ tại cả nạp pin đi đại khi nhóm khư thả bóng cài mềm hai bóng ban ở cho một nhẹ xa phố làm biến tha nửa pi đây bỏ rót mà nè bản prau ở phố hàng xa từ lớn nhà ri mà nè đại cùng bung chlong từ lì ngàn cùng bung chlong từ lì hai ban pi khai dương mình bay tha qua chlong từ lì tí dùng dốc tay nơi bất tất cả để cầm bông tất cả lại bộ rộng này đại bảo ông bơ hăng xa từ lưng rì mà nè ta dương trên nạc xa bò rồi miên miên sức tật khoát cầm ai bông từ vay từ lưng rì nắng cầm ai bông bằng co rồi bố xa nam từ lưng rì nắng bàn rư cỏ ọt bây giờ mất đại cầm bông tam tam thu xa nà thiên âm luôn ai cháu chùm nua dường bàn nhóm chóng cháu chùm nua bông xa nà sốc xa khe làm xeo bông bông xa mà phiếp đại bông mình rây xa phi quật bạn pra ông bơ hăng xa từ lên nè ri mà nè cùng tha lao dương trên nè xa qua rồi miên miên sất từ khoát mà bong mà đăng tê bong từ xua pu mà tô đúc thủ kiến đăng nè nơ đừng mốc xa khang làm sao tha bà sang chia quát nè vì từ lên nè ri mà nè pu mà tô đúc đại mơ sao phiền đang quát miên sất khoát ạt rước cỏ bật đai ai bong ai sạc pi rước cỏ bạn thưa cha phiệp viên đam từ lớn rồi mà nè tam tài ông bơi chết hai dương chia chia một đoạn nó khai lắm dương ăn thua ca khoát đưa cọ ăn thua ca bạc mình tranh nơi bắt cam làm mùi trắng trong sông thao tập bong mình bà săn chia nè xa qua rồi miên tập vay khi nó bong tập vay khi nó nè bằng co còn khâu hai còn chặt cho bong ai là còn khâu đây vì bố mình mến tu nữ tiên là bác quát quát mình mến chi bà lì quát mến chê nhà thô quát mến xanh sông định bọc bàn tay còn tại hàm cầm ơn phía kì mà khang bà ông bơ hăng xa lên nửa rì mà nét nu chồng kết thao viên mà mến chì rừng khâu tì bà mình chắc là sử dụng bà tôi bác quát bà ốc quân sàn rát gặp thà thuê chia xanh sốc xó hai tay của cạnh mẹ bà tiện tôn tình nâng chúng ta bảo mùi tiết và cảm ơn bảo chúng ta bảo mùi tiết và thả bụng đi chân bọt thả phụ ní khi chỉ cổng cáng nơi cần lại xa nâng tèm đồng chẳng phải chỉ quạt đầm quạt đầm từ nâng tiện tôn từ nâng sân sốc nơi xa khám siêu và cả nơi ní cũng không xong lực lo mọc thọ miền này thì ta phải chỉ một chân ám chiếc mụn và cả nơi đã bật thiên xa nơi xa đang cố lưu rửa tà chạm ấy còn ta dụ chân bì nhạc quạt bà tích túa chứ quạt kim tô bát tích túi bà con trai quay khi nào trông nó làm bay hồ chiêm và đó hốt trong cõi tòa bà ai miền ca ở bà hôn miền ca bà ai khăn mình tên miền ca bùi quân chom chom hay miền ca bà họ bên Facebook trang tới ban thua ca cho trả này quy môn nhom thlop để lư tha bong sân nhà sấp nơi tham xa khen làm sao cãi cả chứ ở đấy lên tiếp theo nhóm khơi rụp hiệp nít tiếp nhóm chưa chạy tháp bóng cài cạch mẹn bà cài ế nhóm ơ con xôn chè ơ con này bóng chê nẹ xa bó rồi miễn sắp ta hạ chạy bà bì bù đòi xa tay mặt biện xâm đáy bóng nhóm mình trong dạc rồi bà ơ con bà xâm đáp bóng chê nẹ xa bó rồi miễn sắp ta hạ chạy cùng phê thả đòi xa hạ chạy xa bó rồi miễn đi hai tụp dốc nơi xa mà phiếp rồi bóng bóng này của khlơn dốc nơi xa mà phiếp nẹ môi chùm nuôn này thua nở rương na môi đã xa không xung cung bà ý vậy là khiêm trong sông xa thì tham một bóng xa bóng mình escape sông xa quạt đã quạt tên mà nè ấy quạt ai cho thua bà chô từ thua ca xa mộp xa mua cả nơi chùm nuôn đi thua ca bắt đầu cho rụp hiếp chùm nuôn đi tụp bây chìm nơi bư đà khăn ông cạt hai năng miên ca bụt này chẳng mấy cho đá cô quát bắt khá đại bụi ấy quát dô bọn miên bất bắt đầu cho rụp hiếp bất bọn chê sắp tầm mai nẹ xa bọn miên xùm rạp bọn rẻ xa đại chiên nẹ xa bọn miên thi viê xa khê quát bàm rạp xa bọn miên tầm ớt đại tư tạm cào quát tha quát mình khăn thế chê trăm quát cùng chê tầm mai nẹ xa bọn miên bị bố thả
dương khi nhóm chỉ nhẹ xa phò rừng miên cứ sự thất nước rau mà lúc rồi bóc rồi xuống phò rừng miên lúc anh chê mai nhẹ xa phò rừng miên miên thay lúc nó cầm phương tay mà thua ai kết từ chú Adam rồi bằng tay cứ xuống phò rừng miên thay cho hẹn thì bố nhẹ xa phò rừng miên priếp đôi Adam rồi bằng tay nó chìa phục vào này chăng chăng bố nhẹ anh chê mai nhẹ anh chê là nà kì và thôi bà sân chìa video clip đi tất đo đại ý là bỏ Adam ra một tay cái xuống phòng miền nhưng chưa thấy Adam đã xong thế đi pro ban phẩm mát mà lên lại xa phòng miền đại chia rồi bỏ môi mặt đại tha từ xong môi từ nam mới hết thế mà còn còn chuyện sang từ lưu con sờ thò vào lại xa phòng miền chuyện sang đi thà một pro hòa khang SKTV nắng còn cứ thà miền chìm thò miền sờ thò còn tua chìm miền ca chi phẩm mát rùa cô ca bầm rong bọt pro vi còn nhà mới chả đã còn còn nơi tại small luôn nơi thòm lá chỉ là xa phòng miền còn đại thà sống khác cái biệt sầm đây còn vậy mà cứ miệng cầm sờ thò. Chẳng hỏi ban được nhom lược lang chút bom bom chưa bao giờ. Nè sa po làm miên bom on khơi như sa po làm miên chui sừng cung. Ai sa po làm miên TVSK thiền âm rồi cái sa po làm miên mai bà răng rồi những ai này giấy đào thông mà TVSB rồi có sa po làm miên bom khe son muối chúng tôi sẽ được rồi. Sa tập bát. Từ xưa qua đã prak khai con phần màn. Xong bây giờ sáng rồi bác con mà khai bàn trăm xa xâm lý thế qua trời tranh mà ngay đập bì màu biến vên ngay đừng vên dục bần tay nè xa bò rồi biến mình đai được phốc nông account Facebook rưu con mình đai phốc nông account Facebook nông cùng phung tại khó đi xong mà hai chốn chui trong phòng ọt đai lên lúc xưa bần tay có mình ở nhà nam mà nè mơ nghi nè xa bò rồi biến này bà sân chỉ có tới chùm rất kì từ từ trong bật rừng đó này bao mà anh thua chăng ở trong pi hối mà cái bao từ sao rồi bao con xóm ai xuống bao anh nhắm rồi nhắm bay hối mà rồi hà sắp mà nhắm bắt bò làm miên đó bao quạt trao không sợ bãi chân đấy phần tai ở tê con là do bò làm miên có lúc chê trong tay bạn là o bạn hai sự không tha à đom rom tray đừng khinh clip đi tha miên sân để sóc nấp xa khe làm sao bạn chê sân tầm mai đã xa bò làm miên thật chắc ai đã xa phô rồi miên ở lúc bàn lưu phong bà xong an cầm bàn mùi bà xí than ngọt hạp sân sọc nơi xa ní chlươi nạc bà hai chì quạt miên ăn bà hai chẳng bà hai chìa quạt đầm bà ca quạt nơi mà lọc nắng quạt ách đầm hai ở vây đài bóng của lý xạ phi đồng bông lào ý quạt bàn bằng hai là ca rồi bà quạt khá nhóm á khá nhóm bằng tay xạ phi còn phải hai nhá nghe sạc pi sạc pi sạc pi sạc pi np đại nhom con tại khơi quát dọc à vây đại chưa thằng nạ rồi bọc quát á mỏ ren ở ẩm pơ rồi bọc quát để mang pro pro từ lớn rồi đi mà nè tạm ca đăng rồi bọc bong ra xa nhom sen sờ nó hết rồi nhom sen sờ nó là ca khát khao phăng phai rồi bọc pro mốc rồi rồi tha bị ba cam bị chia đại đây mà chúng hiếng lục túc xanh thì phịp đây mà chúng hiếng lục túc em xuân bên đăng ạ lục túc lúc bằng tay khá khôi môi chúng nuốt nè tại thư vừa ai bị chia bố nó sọp sọp tờ lúc bằng ấy sọp là nạc thạc nòm nì hai đại chi ở vây đại lúc tay tình biết ca prui bỏ rõm bằng chăm cả lòng tới lục tha khăn khăn tạc cô ấy tè vẹt tè bà nếu chưa bật xa thắt đặc nòm ca pi cửa lòng tự chẳng khi nhóm sang sẵn lọc á băng tốt á băng tốt bàn tay được biết nắng á nhỉ chia rụp hiệp mùi bàn mà hai nơi chẳng nói xa rồi bọn tay mùi chân nôn mình đi tha vừa đã qua đà rực rực ở vầy mùi đang tha khóc chân rồi cô ở vầy mùi đã tha mình xong hỏi qua tay tay dô gà nay chẳng bỏ qua rồi cô tạ xin nhận bỏ qua bằng hai nhỏ chỉ khơi thả còn nó cứ chia một tay này nào mùi sang mũi làm bây ai phiền khi mà kháng khai cài chăng ở vây đây chia cả lực lao rư có chia cả sổ nôm po nếu về đại dương thưa rương ấy khó làm pro rương ấy không sống cùng sông cùng dốc chúng buộc nạn đặc nom sông cùng dốc nơi hôm nay được bao luôn từ bằng hàng kê thưa chăng cái can đã sọc dương tê nó sốt mình chẳng hát ấy xuống thang hát ấy bán chia cái sọp chứ vì bố
លោកសាក់ពីសាក់ពីទៅលោកទៅការងាររបស់លោកបំពេញការងារហើយខ្ញុំរត់ជីខ្លោរត់តែខ្ញុំតាបាទប៉ុន្តែលោកធ្វើរឿងអីនៅក្នុងសង្គមដែលមិនល្អលោកទៅទទួលខុសត្រូវហើយពីម្សិលមិញថ្ងៃហ្នឹងក៏នៅតែមានរឿងបន្តដែរម្សិលមិញសម្រាប់បងម្នាក់ដែលគាត់បានប្រព្រឹត្តនៅអំពើហិង្សារបស់គាត់ទៅលើស្ត្រីម្នាក់ទើបតែឆ្លងទន្លេបាន2ខែគាត់ថាគាត់អត់បានប្រព្រឹត្តទេបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាធានអមមើលវីដេអូសវត្ថិភាពទាំងអស់គ្នាតើបងប្រុសបានប្រព្រឹត្តដោយការឆោតប្រកាន់ពីស្ត្រីម្នាក់ដែលជាជនរងគ្រោះឬក៏យ៉ាងណាបើសិនជារឿងនេះមិនមានកាមេរ៉ាសវត្ថិភាពទេប្រហែលជាម្នាក់គាត់និយាយរកត្រូវទាំងខ្លួនប៉ុន្តែកាមេរ៉ាសវត្ថិភាពបាទបានបង្ហាញយ៉ាងច្បាស់នេះគឺជាកាមេរ៉ាសវត្ថិភាពនៅក្នុងហេតុការណ៍ការពីថ្ងៃម្សិលមិញបាន26អញ្ចឹងយើងអាចមើលតាមកាមេរ៉ាសវត្ថិភាពដូចថាអ្នកណាជាអ្នកវាយអ្នកណាមុនហើយអញ្ចឹងมันបាច់ដោះលែងឬក៏มันបាច់ដោះសារទៅលើទង្វើរបស់បុគ្គលណាមួយទេបាទតាកតងទៅនឹងរូបភាពនេះគឺថាមន្ត្រីប៉ូលីសបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងពន្យល់ដូចមិត្តតាមនឹងកាមេរ៉ានេះទាំងស្រុងតែម្ដងប៉ុន្តែជួបមកចោលបឋមកម្មវិធីមួយផ្លែតមុនទៅយើងទៅស្រាយចងល់ថាតើលោកមន្ត្រីសភាតើលោកបានដោះសារនិងបានយកឈ្មោះអង្គភាពរបស់លោកមកកាងនៅអ្វីដែលបានប្រព្រឹត្តនេះតើជារឿងត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវសូមជួបមកចោលបឋមកម្មវិធីមួយផ្លែតសិន